Pulisya arresta con el 6 mga persona con marihuana alina Hilltop, Barangay de Pasonanca, enante madrugada. El personal de RPSB 9 niya conduci para aquí na Police Station 7 con estos kanda Muhammad Sadiq Ahmad y Muhammad, 23 años de Luyahan, Pasonanca. Muhammad Faisal Salido Idael, 28 años de Luyahan, Pasonanca. Renzi Bongo Isupang, 18 años de Paraíso, Homs Tumaga. Kervin Mariwa Icolat, 23 años de Paraíso, Homs Tumaga. Abu Bakar Ijiran Iada, 21 años de Fairview, Santa Maria. Isi Abdurasid Husam Imanggok, 21 años de Giwan. Con el mga suspecho ay pwede aresta mga alas 12 pasada del madrugada alina Hilltop, Barangay de Pasonanca. Pulisya pwede kumpiska con el 5 paquete suspecho marihuana, 4 improvised aluminum pipe tutor, un lighter, magasin, mga llave del 2 motorsiklo. Así con el pulis, estos mga persona tiene posibilidad de man session alina Hilltop kay bien escuro gat el lugar. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.